Isa a hikmah a kiyapangadn o Allah subhanahu wa ta'ala a miyabaloy a tpng sii rktano a manga oripn iyan a manga manosiya. Na so Allah na miyangadn sa manga kaadn a miyabaloy oto a manga ridoay iran, ridoay o manosiya. Adn a manga a'da, ridoay o manosiya a kinanglan na maknal iyan, makilala niyan antaa giyangkai a manga ridoay niyan. Aya patot ko Muslim na katawan iyan, kilala niyan, makikilala niyan so manga ridoay niyan. Manga ridoay a di iran di parasan so manga dosa sa mapiya i paras, ka an pkhababayai o oripn Muslim, ka an pphakasogo, pkhada sii ko matito a lalan. Adn a tlo a ridoay, tanto a ridoay o oripn Muslim. Na knal tano antaa giyangkai a ridoay tano a pphagawatn tano iran sii ko Islam, sii ko lalan o Allah subhanahu wa ta'ala. Na antaa giyangkai a manga ridoay tano a kinanglan a kapaginngkaan tano. So Allah subhanahu wa ta'ala na da tano niyan darainon. Minsan pn a inadn iyan a giyangkai a manga kaadn a mbodiyokn tano iran, fitnaan iyan so Muslim an pkhaawat sii ko matito a lalan. Na piyakikilala rktano o Allah subhanahu wa ta'ala giyangkai a manga ridoay tano ka an tano kapaginngka. Tlo a miyaaloy sa Qur'an a tito, tanto a ridoay o manosiya. Paganay ron na giyangkai a nafs. Giyangkai a mismo a ginawa ngka na tanodi ngka a aya mala a ridoay ngka na giya ginawa ngka. Kagiya iniropa o Allah subhanahu wa ta'ala sa Qur'an a waraan, tabiyat o ginawa a psogo sa marata. Mbodiyokn ka niyan. Aya isa on na giyangkai a inikadowa ngka, karin ka. Na giyangkai a nafs, tig o Allah, na innan nafsa la ammaratun bissu. Mataan a so ginawa na di somala odi na tanto dn a psogo sa marata. Na lalayon ka dn psogoon o ginawa ngka sa marata. Lalayon ka dn mbodiyokn o ginawa ngka sa kapakanggalbk ka sa manga kadosaan. Na kinanglan a psorangn tano. Di tano pkisowasowa ko ginawa tano. Ka mismo piyakikilala rktano o Allah subhanahu wa ta'ala a paginngkaan iyo a tanodi niyo, tig o Allah, giya mismo a manga ginawa niyo na aya pinakamala a ridoay ngka. Aya lalayon a ipsogo iyan rka na so marata, kapakanggalbk ka sa manga rarata, manga dosa. Pagawatn ka niyan sii ko lalan a matito. Na lalayon ka niyan mbodiyokn. Na aya tig o manga isa a ulama, manga ulama, na aya isa a mapiya a pnggalbkn o Muslim na di lalayon iyan pmojahadaan a ginawa niyan. Lalayon iyan pmojahadaan a ginawa niyan a di pkisowasowa sii ko ginawa niyan. Ikadowa a ridoay o manosiya na tig giyangkai a shaytan. Aya mala a ridoay tano a ikadowa na giyangkai a shaytan. Ago so manga tantara iyan, do kapila iyan. Tig o Allah subhanahu wa ta'ala sa Qur'an a, "Wala tattabi'u khutuwati shaytan, innahu lakum aduwwun mubin." Di niyo pagonoti so manga lalan, manga okit o shaytan. Mataan a so shaytan na mapayag rkano a ridoay niyo a mapayag. Sii pn sa pd a ayat a tig o Allah, "Fattakhidhuhu aduwwa." Samanoto na so So shaytan na piyakikilala rktano o Allah a mapayag a ridoay tano. Na baloya niyo, tig o Allah, so shaytan a ridoay niyo. Ba niyo di ngginawai, ba niyo pangonoti sii ko ipmbodiyok iyan rkano. Ka aya man, tig o Allah subhanahu wa ta'ala, "Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir." Aya bo man, tig o Allah, antap o shaytan a kapndolonan iyan rktano, odi na kapndolonan iyan ko manga tantara, manga dokapila iyan, na an siran mabaloy mipagpda iyan sii ko naraka jahannam. Giyanan bo i antap o shaytan rktano. An maadn a mipagpda iyan sii ko naraka jahannam. Na ba niyo baloya, tig o Allah subhanahu wa ta'ala, a ginawai niyo so manga shaytan a san sa ipmbodiyok iyan rkano. Na di niyo di pangongonotan. Sii sa alongan a maori, na iniropa o Allah subhanahu wa ta'ala sa Qur'an a isa a mapnggolawla. Amay ko ngka so manga taw, na so manga taw a miyapatot kiran so kasiksaan sii sa naraka jahannam, a psiksaan siran dn ko malipds a kasiksaan. Na so manga taw a psiksaan sa naraka jahannam, na plobaan iran so manga kaadn a miyakaawat kiran, kiyasabapan sa kiyapakadmbng iran sii ko naraka jahannam. Na aya isa a mala a plobaan iran na so shaytan, so Iblis. A pngobaan iran. Songowan iran na pnditan iran, pngobaan iran. Antonaa i tig o Allah subhanahu wa ta'ala sii sa giyangkaya mapnggolawla? Wa qala ash-shaytan lamma qudiya al-amr, tharoon o shaytan. Amay ka mapasad mangokom so Allah a makasold so manga taw sa naraka jahannam. Innallaha wa'adakum wa'dal haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Mataan a so Allah na pitaladan kano niyan, bigan kano niyan sa diyandi a bnar, na pitaladan ko skano, bigan ko skano sa diyandi, na diyorat iyo so diyandi o Allah subhanahu wa ta'ala, ka aya ako niyo, sakn i inonotan iyo. Wa ma kana li alaykum min sultan illa an da'awtukum fastajabtum li. Da man, tig o shaytan, a kapar akn rkano. Da ba akn rkano kapar, inonta rowar sa biyodiyok akn skano, inimbitar akn skano sii ko manga kandarowaka, kandostaan na inonotan ako niyo ron, tiyarima iyo. Da ba akn rkano kapar, tig o shaytan, Iblis. Ino ko niyo pagobay, ino ko niyo pnditi. Na ba ka skano tigl ko kandarowaka, kambaradosa. A giya bo a kiyabodiyok akn rkano a piparasang ko rkano so manga kadarowakaan, manga kadostaan sa mapiya a paras na miyangongonotan kano. Fala talumuni wa lumu anfusakum. Ba ko niyo snditi niyo, snditi niyo na giya manga ginawa niyo. Wa ma ana bimusrikhikum, wa ma antum bimusrikhi. Na sii sa giyangkaya masa, tig o shaytan, na di ako niyo khatabangan, na di ako skano khatabangan, mamagpda tano sii sa giyangkaya naraka jahannam. Subhanallah. Giyanan i ikadowa a ridoay o manosiya, giyangkaya shaytan ago so manga tantara iyan. Giyangkaya shaytan na basa ini Arabi. Tig o manga ulama, masakit sa ginawa, adn a manga taw a khapakay a pkhabtowan sa shaytan. Ka aya pmbtowan sa shaytan na giyangkoto a mawatan ko limo o Allah subhanahu wa ta'ala. Ino tig sa Suratun Nas, "Min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas." Pd sa pmbodiyok sii ko ginawa na pd ko manga jinn antaa ka manga shaytan a manga manosiya. Khapakay igira kowan a so mismo so ginawa ingka na aya rka pmbodiyok sa kapakanggalbk ka sa marata, kakhaoyagan sa haram, odi na kibagakn sii ko manga paralo a sambayang ago salakaw ron pn. Ikatlo a ridoay o manosiya na giyangkaya hawa, baya a ginawa, nanga. A isa a mala a sabap a kapkhaawat o Muslim, oripn sii ko Allah Subhanahu wa Ta'ala na giyangkaya hawa nafs. Nanga. A adn a manga taw a pkhailay tano a biyaloy niyan a katohanan so hawa nafs iyan, so nanga iyan dn a baya a ginawa niyan. Di niyan di pangongonotan. Ino tig o Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa." Ba ngka da mailay so oripn a biyaloy niyan a katohanan iyan na so hawa iyan, hawa nafs. So nanga iyan. Mitataralo a babaya, ibarat iyan sii ko doniya. Apiya katawan iyan a haram a kakhawiyagan, na di niyan di pangongonotan, ka aya biyaloy niyan a katohanan iyan so hawa nafs, so nanga iyan. Apiya di pa katawan iyan a di pananalo so sambayang, na pkharawan iyan dn a ipmbagak iyan so wakto. Ka sabap bo sa babaya nanga sii ko kapakatamok, sii ko kakhawiyagan. Na giyanan hawa nafs, isa a mala a ridoay o manosiya, na giyangkaya hawa iyan a kinanglan na pkhasorang iyan mintin. A di niyan kapangongonotan, di niyan di pkhisowasowa sii sa giyangkaya hawa nafs.